A tylko w to, to jest... O, idziemy jeszcze pojeździć jeszcze. Tak, parkę sobie się wyjdzie. Siis saab ka siit minna. Näiteks siit on rada ja siit peab üles minema. Nüüd on niimoodi päris iga. Aga näitan ka. Iga käigu või nii tundi. Seda ka äkki tehtud. Hea võtta, ma proovin. Aha, et siin on. Tere! Aga siit sisse. Nüüd rinn.
uuesti sieltä. Sitten näkee nyt.